Bonsoir à tous et bienvenue dans votre rendez-vous littéraire sur D8, Voyage au bout de la nuit. Je suis ravie de vous retrouver ce soir pour la suite d'une lecture ensemble. On a continué le roman Capitaine Fracasse de Théophile Gautier. Pour ceux qui nous retrouvent, n'hésitez pas à réagir sur les réseaux sociaux avec le hashtag VBN. Je vais tout de suite continuer cette lecture. Très bonne soirée à tous. Si l'on s'avisait de chausser un coq de bas rouge, on aurait l'idée des tibias de Matamor. D'énormes bouffettes jaunes s'épanouissaient comme des choux sur ses souliers à crevés rouges. Des jarretières à bout flottant serraient au-dessus du genou, ses jambes aussi dénuées de mollets que les pattes échassières d'un héron. Une fraise montée sur carton, dont les plis empesés dessinaient une série de 8, lui cerclaient le col et le forçaient à relever le menton. Attitude favorable aux impertinences du rôle. Sa coiffure consistait en une sorte de feutre à la Henri IV, retroussé par un bord et accrété de plumes rouges et blanches. Une cape déchiquetée, en barbe d'écrevisse, des mêmes couleurs que le reste du costume, flottait derrière les épaules, burlesquement retroussée par une immense rapière, à laquelle le poids d'une lourde coquille faisait relever la pointe. Au bout de ce long estoc, qui eût pu servir de brochette à 10 sarrasins, pendait une rosace ouvrée délicatement en fil d'archal, fort ténue, représentant une toile d'araignée, preuve convaincante du peu d'usage que faisait Matamor de ce terrible engin de guerre. Ceux d'entre les spectateurs qui avaient les yeux bons eussent même pu distinguer la petite bestiole de métal, suspendue au bout de son fil, avec une quiétude parfaite et comme sûre de n'être pas dérangée dans son travail. Matamor, suivi de son valet Scapin, que menaçait d'éborgner le bout de la rapière, arpenta 2 ou 3 fois le théâtre, faisant sonner ses talons, enfonçant son chapeau jusqu'aux sourcils, et se livrant à 100 pantomimes ridicules qui faisaient pâmer de rire les spectateurs. Enfin, il s'arrêta en se posant devant la rampe. Il commença un discours plein de hâbleries, d'exagérations et de rodomontades, dont voici à peu près la teneur, et qui aurait pu prouver aux érudits que l'auteur de la pièce avait lu le mille gloriosus de Plaute, aïeul de la lignée des Matamor. Pour aujourd'hui, Scapin, je veux bien quelques instants laisser au fourneau ma tueuse et donner aux médecins le soin de peupler les cimetières dont je suis le grand pourvoyeur. Quand on a, comme moi, détrôné le Sophie de Perse, arraché par sa barbe l'Amorabaquin du milieu de son camp, et tué de l'autre main 10 000 Turcs infidèles, fait tomber d'un coup de pied les remparts de 100 forteresses, défier le sort, écorcher le hasard, brûler le malheur, plumer comme un oignon l'aigle de Jupin qui refusait de venir sur le pré à mon appel, me redoutant plus que les titans, battu le fusil avec les carreaux de la foudre, éventré le ciel du croc de sa moustache. Il est, certes, loisible de se permettre quelques réactions et badineries. D'ailleurs, l'univers soumis n'offre plus de résistance à mon courage, et la parque Atropos m'a fait savoir que ses ciseaux s'étant ébréchés à couper le fil des destinées que moissonnait ma flamberge, elle avait été obligée de les envoyer au rémouleur. Donc, Scapin, il me faut tenir à 2 mains ma vaillance.
faire trêve aux duels, guerre, massacres, dévastation, sac de ville, lutte corps à corps avec les géants, tuerie de monstres, à l'instar de Thésée et d'Hercule, à quoi j'occupe ordinairement les férocités de mon indomptable bravoure, je me repose. Que la mort respire. Mais à quel divertissement le seigneur Mars, qui près de moi n'est qu'un bien petit compagnon, passe-t-il ses vacances et congés? Entre les bras blancs et poupins de la dame Vénus, laquelle, comme déesse de bon entendement, préfère les gendarmes à tous les autres, fort dédaigneuse de son boiteux et cornard de mari. C'est pourquoi j'ai bien voulu condescendre à m'humaniser, en voyant que Cupidon n'osait se hasarder à décocher sa flèche à pointe d'or contre un vaillant de mon calibre. Je lui ai fait un petit signe d'encouragement. Même pour que son dard pût pénétrer en ce généreux cœur de lion, j'ai dépouillé cette cotte de maille faite des anneaux donnés par les déesses, impératrices, reines, infantes, princesses et grandes de tout pays, mes illustres amantes, dont la trempe magique me préserve en mes plus folles témérités. Cela signifie, dit le valet, qui avait écouté cette fulgurante tirade avec les apparences d'une contention d'esprit extrême, autant que mon faible entendement peut comprendre une éloquence si admirable et rhétorique, si enjolivée de termes à propos et métaphores à l'asiatique, que votre vaillantissime seigneurie a la fantaisie férue pour quelques jeunes tendrons de la ville. Alias, que vous êtes amoureux comme un simple mortel. Vraiment, répliqua Matamor avec une bonhomie nonchalante et superbe, tu as donné du nez droit dans la chose, et tu ne manques pas d'intelligence pour un valet. Oui, j'ai cette infirmité d'être amoureux. Mais ne crains pas qu'elle amollisse mon courage. Cela est bon pour Samson de se laisser tondre et pour Alcide de filer la quenouille. Dalila n'eût osé me toucher le poil. Ophale m'eût tiré les bottes. Au moindre signe de révolte, je lui aurais fait décrotter sur la table la peau du lion néméen comme une cape à l'espagnol. Dans mon loisir, cette réflexion, humiliante pour un grand cœur, m'est venue. J'ai vaincu, il est vrai, le genre humain, mais je n'en ai réduit que la moitié. Les femmes, par leur faiblesse, échappent à mon empire. Il ne serait pas décent de leur couper la tête, de leur tailler bras et jambes, de les fendre en deux jusqu'à la ceinture, comme j'ai l'habitude de le faire avec mes ennemis masculins. Ce sont là brutalités martiales que repousse la politesse. La défaite de leur cœur, la reddition à la volonté de leurs âmes, la mise à sac de leurs vertus me suffisent. Il est vrai que j'en ai soumis un nombre plus grand que les sablons de la mer et les étoiles du ciel, que je traîne après moi 4 coffres pleins de poulets, billets doux et missives, et que je dors sur un matelas composé de boucles brunes, châtaines, blondes, rousses, dont les plus pudiques m'ont fait le sacrifice. Junon, même, m'a fait des avances que j'ai rebutées, parce que son immortalité était un peu trop mûre, bien qu'elle se refasse vierge toutes les années en la fontaine de Catanos. Mais tous ces triomphes, je les compte comme des fêtes, et ne veux point d'une couronne de laurier à laquelle manque une seule feuille. Mon front en serait déshonoré. La charmante Isabelle ose me résister, et quoique toutes les audaces soient bienvenues près de moi, je ne saurais souffrir cette impertinence, et je veux qu'elle m'aime, sur un plat d'argent, m'apporte les clés d'or de son cœur, à genoux, déchevelée, demandant grâce et merci. Va sonner à cette place de se rendre. J'accorde 3 minutes de réflexion. Pendant cette attente,
le sablier tremblera dans la main du temps effrayé. Et là-dessus, Matamor se campait dans une pose extravagamment anguleuse, dont sa maigreur excessive faisait encore ressortir le ridicule. La fenêtre resta close aux sommations, moqueuse du valet. Sûre de la bonté de ses murailles, et ne craignant pas qu'on ouvrît la brèche, la garnison, composée d'Isabelle et de Zerbine, ne donna pas signe de vie. Matamor, qui ne s'étonne de rien, s'étonna pourtant de ce silence. Sangre et fuego, terre et ciel, foudre et canonnade, s'écria-t-il en faisant hérisser le poil de sa lèvre comme la moustache d'un chat fâché. Ces bagasses ne bougent non plus que chèvres mortes. Qu'on arbore le drapeau, qu'on batte la chamade, ou je jette bas la maison d'une chiquenaude. Ce serait bien fait si la cruelle restait écrasée sous les ruines. Comment, Scapin, mon ami, t'expliques-tu cette défense hircanienne et sauvage contre mes charmes qui, comme on sait, n'ont point de rivaux en ce globe terraqué, ni même en l'Olympe, habité des dieux. Je me l'explique fort naturellement. Un certain Léandre, moins beau que vous, sans doute, mais tout le monde n'a pas le bon goût, s'est ménagé des intelligences dans la place. Votre valeur s'attaque à une forteresse prise. Vous avez séduit le père, Léandre, a séduit la fille. Voilà tout. Léandre, as-tu dit? Oh, ne répète pas ce nom exécrable et exécré, où je vais, de mâle rage, décrocher le soleil et borgner la lune. Et, prenant la terre par les bouts de son essieu, la secouer de façon à produire un cataclysme diluvial comme celui de Noé ou d'Ogygès. Faire à ma barbe la cour à Isabelle, la dame de mes pensées. Damnable Godelureau, ruffian patibulaire, galatin de sacs et de cordes, où es-tu que je te fende les naseaux, que je t'écrive des croix sur la figure, que je t'embroche, que je te larde, que je te crible, que je t'effondre et que je te désentraille, que je te piétine, que je te jette au bûcher et disperse tes cendres. Si tu paraissais devant le paroxysme de ma fureur, le tonnerre de mes narines suffirait à t'envoyer au-delà des montagnes parmi les feux élémentaires. Je te lancerai si haut que tu ne retomberais jamais. Marcher sur mes brisées, je frémis moi-même à l'idée de ce qu'une pareille audace peut amener de maux et de désastres sur la pauvre humanité. Je ne saurais punir dignement un tel crime sans fracasser du coup la planète. Léandre, rival de Matamor, par Ahom et Tervagant, les mots épouvantés reculent et se refusent à venir exprimer une semblable énormité. On peut les joindre ensemble. Ils hurlent quand on les prend au collet pour les rapprocher, car ils savent qu'ils auraient affaire à moi s'ils se permettaient cette licence. Dors et en avant, Léandre. Ô ma langue, pardon de te faire prononcer ce nom infâme, peut se considérer comme défunt et aller lui-même commander son monument au tailleur de pierre, si toutefois j'ai la magnanimité de lui accorder les honneurs de la sépulture. Par le sang de Diane, dit le valet, voilà qui tombe comme de cire. Le seigneur Léandre traverse précisément la place, à pas compter. Vous allez bellement lui dire son fait, et ce sera un magnifique spectacle que la rencontre de deux si fiers courages. Car je ne vous cacherai pas que, parmi les maîtres d'armes et prévôts de la ville, ce gentilhomme a la renommée d'être assez bon gladiateur. Dégainer la renommée d'être
dégainez pour moi, je ferai le guet, quand vous en serez aux mains, de peur que les sergents ne vous dérangent. Les étincelles de nos épées leur feront prendre le large, et ils n'oseraient, les bellitres, entrer dans ce cercle de flammes et de sang. Reste tout près de moi, mon bon Scapin. Si d'aventure j'étais fâcheusement navré de quelques estiflades, tu me recevrais en tes bras, répondit Matamor, qui aimait beaucoup à être interrompu dans ses duels. Plantez-vous bravement devant lui, dit le valet en poussant son maître, et barrez-lui le passage. Voyant qu'il n'y avait pas moyen de faire une reculade, Matamor s'enfonça son feutre jusque sur les yeux, retroussa sa moustache, mit la main à la poignée de son immense rapière et s'avança vers Léandre, qu'il toisa des pieds à la tête, le plus insolemment qu'il put. Mais c'était bravade pure, car on entendait claquer ses dents et l'on voyait flageoler et trembler ses minces jambes comme des roseaux au vent de bise. Il ne lui restait plus qu'un espoir. C'était d'intimider Léandre par des éclats de voix, des menaces et des rodomontades, des lièvres étant souvent cachés sous les peaux de lion. « Monsieur, savez-vous que je suis le capitaine Matamoros, appartenant à la célèbre maison Cuerno de Cornazan et allié à la non moins illustre famille Escobon-Bardon de la Papyron-Tonda. Je descends denté par les femmes. Et descendez de la lune si ça vous amuse, répondit le Léandre avec un dédaigneux haussement d'épaules. Que m'importe ces billevesées? Tête et ventre, monsieur. Cela vous emportera tout à l'heure. Il est encore temps. Videz la place et je vous épargne. Votre jeunesse me touche. Regardez-moi bien. Je suis la terreur de l'univers, l'ami de Camarde, la providence des fossoyeurs. Où je passe, il pousse des croix. C'est à peine si mon ombre ose me suivre. C'est drôle. C'est à peine si mon ombre ose me suivre, tellement je la mène en des endroits périlleux. Si j'entre, c'est par la brèche. Si je sors, c'est par un arc de triomphe. Si j'avance, c'est pour me fendre. Si je recule, c'est pour me rompre. Si je couche, c'est mon ennemi que j'étends sur le pré. Si je traverse une rivière, elle est de sang. Et les arches du pont sont faites avec les côtes de mes adversaires. Je me roule avec délice, au milieu des mêlées, tuant, hachant, massacrant, taillant des stocks et de taille, perçant de la pointe. Je jette les chevaux en l'air avec leurs cavaliers. Je brise comme fétus de paille les os des éléphants. Aux assauts, j'escalade les murs et mes dents de 2 poinçons, et je plonge mon bras dans la gueule des canons pour en retirer les boulets. Le vent seul de mon épée renverse les bataillons comme gerbes sur l'air. Quand Mars me rencontre sur un champ de bataille, il fuit, de peur que je ne l'assomme, tout dieu de la guerre qu'il est. Enfin, ma vaillance est si grande, et l'effroi que j'inspire est tel que jusqu'à présent, apothicaire du trépas, je n'ai pu voir les braves que par le dos. Eh bien, vous allez en voir un en face, dit Léandre, en appliquant sur un des profils du Matamor un énorme soufflet dont l'écho burlesque retentit jusqu'au fond de la salle.
Le pauvre diable pivota sur lui-même, près de tomber. Un second soufflet, non moins vigoureusement appliqué que le premier, mais sur l'autre joue, le remit d'aplomb. Pendant cette scène, Isabelle et Zerbine avaient reparu au balcon. La malicieuse soubrette se tenait les côtes de rire, et sa maîtresse faisait un signe de tête amical à Léandre. Du fond de la place débouchait Pandolphe, accompagné du tabellion, qui, les 10 doigts écarquillés et les yeux ronds de surprise, regardait Léandre battre le matamor. Écailles de crocodile et cornes de rhinocéros, vociféra le fanfaron. Ta fosse est ouverte, malandrin, vieil arc, gavache, et je vais t'y pousser. Mieux eût fallu pour toi tirer la moustache aux tiges et la queue au serpent dans les forêts de l'Inde. Agacé matamor. Pluton, avec sa fourche, ne s'y risquerait pas. Je le déposséderai de l'enfer et j'usurperai Proserpine. Allons, Mathieuses, au vent, montrez-vous, brillez au soleil, et que votre éclair prenne pour fourreau le ventre de ce téméraire. J'ai soif de son sang, de sa moelle et de sa fraissure, et je lui arracherai l'âme d'entre les dents. En disant cela, Matamor, avec des tensions de nerfs, des roulements de prunelles, des clappements de langue, semblait faire les plus prodigieux efforts pour extraire la lame rebelle de sa gaine. Il en suait d'ahant, mais la prudente tueuse voulait garder le logis ce jour-là, sans doute pour ne pas ternir son acier poli à l'air humide. Fatigué de ces contorsions burlesques, le galant envoya d'un coup de pied roulé le fanfaron à l'autre bout du théâtre et se retira après avoir salué Isabelle avec une grâce exquise. Matamor, tombé sur le dos, remuait ses membres grêles comme une sauterelle retournée. Quand, avec l'aide de son valet et de Pandolphe, il se fut dressé sur ses pieds, et bien assuré que Léandre était parti, il s'écria d'une voix haletante et comme entrecoupée par la rage : « De grâce, Scapin, cercle-moi avec les bardes de fer. Je crève de fureur, je vais éclater comme une bombe. Et toi, l'âme perfide, qui trahis ton maître au moment suprême, est-ce ainsi que tu me récompenses de t'avoir toujours abreuvé du sang des plus fiers capitaines et des plus vaillants duellistes ? Je ne sais à quoi il tient que je te brise en 1000 morceaux sur mon genou, comme lâche, parjure et félonne. Mais tu m'as voulu faire comprendre que le vrai guerrier doit rester sur la brèche et ne pas s'oublier en des capous d'amour. En effet, cette semaine, je n'ai défait aucune armée. Je n'ai combattu ni orques, ni dragons. Je n'ai pas fourni à la mort sa ration de cadavres, et la rouille est venue à mon glaive, rouille de honte. Soudure d'oisiveté. Sous les propres yeux de ma belle, ce béjaune me nargue, m'insulte et me provoque. Leçon profonde, enseignement philosophique, apologue moral. Désormais, je tuerai 2 ou 3 hommes avant de déjeuner, pour être sûr que ma rapière joue librement. Fais m'en souvenir. Léandre n'aurait qu'à revenir, dit Scapin, si nous essayions à nous tous de tirer du fourreau cet acier formidable. Matamor, s'arc-boutant comme un pavé, contre un pavé, Scapin, s'attelant à la coquille, Pandolphe au valet
et le tébélion à Pandolfe. Après quelques secousses, la lame céda à l'effort des 3 fantoches qui allèrent rouler d'un côté les 4 fers en l'air, tandis que le fanfaron tombait de l'autre, à jambes rebindaines, tenant encore à pleine main le fourreau de la colichemarde. Relevé aussitôt, il reprit la rapière et dit avec emphase : « Maintenant, Léandre a vaincu. Il n'a de ressources pour éviter la mort que d'émigrer en quelque planète lointaine. S'enfonça-t-il au cœur de la terre, je le ramènerai à la surface pour le transpercer de mon glaive, à moins qu'il ne soit changé en pierre par mon œil horrifique et méduséen. » Malgré cet échec, aucun doute ne vint à l'obstiné vieillard Pandolfe sur l'héroïsme du matamor, et il persista dans l'idée saugrenue de donner pour mari à sa fille ce magnifique seigneur. Isabelle se prit à pleurer et à dire qu'elle préférait le couvent à un tel hymen. Zerbine défendit de son mieux le beau Léandre et jura par sa vertu, ô le beau serment, que ce mariage ne se ferait pas. Matamor attribua cet accueil glacé à un excès de pudeur. La passion, chez les personnes bien élevées, n'aimant pas à se laisser voir. D'ailleurs, il n'avait pas encore fait sa cour. Il ne s'était pas montré dans toute sa gloire, imitant en cela la discrétion de Jupiter envers ses mêlées, qui, pour avoir voulu connaître son amant divin avec l'éclat de sa puissance, tomba brûlée et réduite en un petit tas de cendres. Sans l'écouter davantage, les 2 femmes rentrèrent au logis. Matamor, se piquant de galanterie, fit chercher une guitare par son valet, appuya son pied sur une borne et commença à chatouiller le ventre de son instrument pour le faire rire. Puis, il se mit à miauler un couplet de seguidille en andalou, avec des portements de voix si bizarres, des coups de gosier si étranges, des notes de tête si impossibles, qu'on eût dit la sérénade de Romina Grobis sous la gouttière de la Chatte Blanche. Un pot d'eau versé par Zerbine, sous le malicieux prétexte d'arroser les fleurs, n'éteignit pas sa furie musicale. Ce sont larmes d'attendrissement tombées des beaux yeux d'Isabelle, dit Matamor. Le héros chez moi est doublé du virtuose, et je manie la lyre comme l'épée. Malheureusement, inquiété par ce bruit de sérénade, Léandre, qui rôdait aux environs, reparut. Et ne souffrant pas que ce faquin fît de la musique sous le balcon de sa maîtresse, arracha la guitare des mains de Matamor, stupide d'épouvante. Puis, il lui en donna si fort sur le crâne que la panse de l'instrument creva, et que le fanfaron, passant la tête au travers, resta pris par le col, comme dans une cangue chinoise. Léandre, ne lâchant pas le manche de la guitare, se mit à tirer de ça, de là, avec brusque saccade. Le pauvre Matamor, le cognant aux coulisses, l'approchant des chandelles à le roussir, ce qui formait des jeux de théâtre aussi ridicules qu'amusants. S'en étant bien diverti, il le lâcha subitement et le laissa tomber sur le ventre. Jugez de l'air qu'avait en cette posture l'infortuné Matamor, qui semblait coiffé d'une poêle à frire. Voilà, c'est ici que j'achève cette lecture. J'espère que vous avez passé un bon moment en ma compagnie. Bon courage pour ceux qui travaillent et bonne nuit pour ceux qui se couchent. À tout de suite pour la suite du roman.